Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamudzi panozo bakabakati makhala tikunena kawiri kuti amalawi mkhani azopeweka kapena zinthu zimene mukuona kuti zikubweretserana mavuto tiyeni atizionesesa kuti takhala nazo kutali ndithu kuti zimenezi tanenapo chifukwa chani. So tonse pamalawi tikudziwanso kuti pali mkhani ina imene ikutchuka kwambiri ya mkulu wina amene zikumveka kuti wapha abambo ake, akuti akumuganizira kuti wapha bambo ake. So ndikukhulupirira kuti anthu ambiri mkhani imeneyi simukuidziwa kuti chenicheni chachitika ndi chani, mkuluyu ndi ndani, kapena adayambana chani. So ndiwerenga ripoti lina momveka bwino lokhuza naso ndi mkulu ameneyi amene akumuganizira kuti wapha bambo ake ndithu. Koma lero tikufuna tipange zosiyana. After report sindiwerenga ma comment, ndipo chimene ndingapange ndikusiyiraninso audio ina momveso makamaka mbali inaso kufotokozaso mmene anthu ena nkhani imeneyi akuidziwira. Mongo kumbuzana pamodzi pano timanena kuti timabweretsa mkhani ndi maumboni omveka bwino kuchokera pa ground komanso pa social media. So after report lili mukonzekere kumapeto kumvera audio inaso yofotokozaso za mlandu omwewu, za mkulu wake yemweyu, koma kufotokoza mu njira ina. So report likumveka motere limene ndingawerenge panopa momveka bwino. Akuti apolisi mboma la Mwanza akusunga amanga Aluka Joseph azaka 29 kamba kuwaganizira kuti apha bambo awo. Wachiwiri kwa mneneri wa apolisi ya Mwanza Alita Mchecheta wasimikiza za izi, ndipo adi zulo lolemba abambo a Joseph ataona khalidwe la chilendo la mwana wawoyo anaganiza zopita kwa asing'anga kuti akapeze mankhwala othandiza kusintha khalidwelo. Koma anyilongo ata Joseph atamva izi sidawasangalase, choncho adaopseza ndi kuuza abale ake kuti apha abambo awo kamba ka zomwe akuchitazo. Choncho anyilongo ati zidali zodabwisa makamaka lero mbandakucha kuona thupi la malemu bambo a Joseph lili pa khonde la nyumba yawo, zomwe ati zidachitisa kuti apolisi amange a Joseph. Ndipo atapita nalo thupilo ku chipatala cha Mwanza kukaliyeza, anapeza kuti malemuwo adafa kamba kuvulazidwa kwambiri mmutu. Aluka Joseph omwe amachokera mmuzi muchimbwinda mfumu yayikulu Mcheche mboma la Mwanza akuyembekezekera kukaonekera ku khoti posachedwa apa. So tikuona kuti mkhani yake ndi mmene yayendera, ndi mmene yakhalira makamaka amenewa Joseph azaka 29 ndi amene ali m'manja mwa apolisi ndithu. Aluka Joseph apha akuwaganizira kuti apha bambo wawo kamba kuti bambo wawo amapanga miziyo kuti mwana wawo asinthe. Miziyo idaliyo kuti akupitatu kwa asing'anga ndithu, ndipo Alukawa atadziwa kuti bambo wawo afuna asinthe koma apita kwa asing'anga adangotitu awa watu tingoona kuti titani nawo. So anthu amene amadzuka siku lina apeza munthu ali chigonere pa khonde kuchipatala, zikumveka kuti atawayeza apeza kuti adavulazidwa kwambiri kumutu, kusonyeza kuti amachita chomenyedwa kapena china chake ndithu chidachitika. So ndinanena kuti lero sitikuwerenga pa comment, ndipo ndingokusiyirani audio inaso mumve mbali ina ya nkhani yomweyi kuti zafotokozedwa kuti cha. Ndipo chimene ndingachita pa ndikusiyirani audio, koma ndimanena kuti mukafika mapeto mukumvera komanso kuonera osamaiwala kungotipanga support mu njira yongopanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamudzi pano zisamakuphonyeni ndale sports komanso entertainment. Tatini timve limodzi. Ichi ndi chithunzi cha Luka Joseph wa zaka 29 amene ali m'manja mwa polisi ku Mwanza. Aluka Joseph akuganiziridwa kuti adatengapo gawo pokupha bambo wawo Mr. Joseph ku Mwanza. Luka ni nyamata wa zaka 29 ndipo iye amakhala ku Mwanza, and zikumveka kunena kuti Luka nali ndi mwana ozunguza. Eti zinafika napovuta kunena kuti bambo ake dzulo pa 17 November 2025 anaganiza zonena kuti
angopita kwa asing'anga basi kuti akatenge mankhwala kuti mwina Aluka angasinthe chikhalidwe, kuti kapena mwina alipo amene anampepetula Aluka kuti azikhala ndi makhalidwe ake oyipa. Ndi pamene Aluka anamva mphekesera kunena kuti bambo awo atani apita kwa asing'anga ukatenga mankhwala kuti iwo asinthe khalidwe. Nde for some reasons zopeza kuti Alukawo zinabowa zimene zija, anayamba kuopseza kumauza zibale ake aja kuti ndi apha dadi, zone iwo angapita kwa asing'anga makatenga mankhwala ndi apha. Lero mama anthu atazuka apeza thupi la malemu Mr. Joseph lili pa khonde pa nyumba yawo. Apolisi anayitanidwa ndipo thupi la malemu Joseph linatengedwa kupita ku mochale, and ripoti la kuchipatala likuonetsa kunena kuti Mr. Joseph amwalira chifukwa chonena kuti anamenyedwa mutu kwambiri. Apolisi atachita kafukufuku wawo ndi pamene amamanga Aluka Joseph amene ali mwana wa Mr. Joseph ngati suspect. Mlandu wawo ukuyembekezeka kulowa ku koti masabata akubwerawa. I'll keep you guys updated. Zinthu zake tozovuta basi, anthu kumangophana osaona kuti awa ndi bambo anga. Ayi ndithu. Etu inuyo mukhale ndi siku lopambana. Until the next one. Bye. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.